Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih hari sesuai janji Porini mau ngebacain cerpen Betawi karangan Bang Jantuh yang berjudul Sayur Asem. Tapi jangan lupa kalau ada iklan jangan di skip ya. Baru 2 hari Minah nikah sama Somad. Mereka tinggal satu rumah sama mertuanya bernama Sani. Pagi hari terlihat Minah sedang nyapu halaman rumah. Tiba-tiba terdengar suara mertuanya memanggil Minah. Minah, sini loh. Sekarang lu ke rumah si Eci. Lu belanja sayuran. Nah, lu masak dah tuh sayur asem ama timpalannya. Ikan asin, tempe goreng, ama lalapan jangan lupa. Bikinin sambal terasi biar sedep. Iya, Nyak. Sembari naruh sapu lidi. Sembari ngomong dalam hati, aduh, gue disuruh masak. Kan gue kagak bisa masak. Biar kagak malu sama mertua, Minah belanja asem setengah kilo. Bumbu-bumbu ama apa yang dipesan mertuanya. Singkat kata, singkat cerita, Minah masuk ke dapur, langsung meracik bumbu. Setelah air mendidih, langsung dimasukin asem yang tadi dia beli berikut bumbu-bumbu. Nggak berapa lama sayur asem sudah matang, langsung disediain di meja makan. Mertua Minah, Nyak Sani, keluar dari pangkeng langsung ngajak makan. Nyak Sani menyuruh Minah memanggil lakinya si Somad untuk makan bareng-bareng. Somad datang dan langsung duduk bersama. Minah nyendokin nasi. Segini cukup bang, kata Minah. Op, cukup. Nyak Sani nyendok sendiri nasi sama sayur komplit sama lalapan berikut sambal. Pas dimakan, langsung dilepain lagi sambil teriak. Lu masak apaan ini Minah? Sayur asem ya? Pan Nyak yang nyuruh masak sayur asem. Jawab Minah. Emang kagak enak ya Nyak masakan Minah? Minah, emang lu kagak bisa masak apa ya? Sampai kagak tahu rasanya sayur asem. Astagfirullah, ini mah benar-benar asem yang lu masak. Sembari godek-godek kepalanya, Minah emang merasa malu karena dia emang kagak bisa masak. Nah, buat perempuan yang pada mau nikah, jangan lupa belajar masak. Tapi yang penting, jangan lupa like, subscribe, dan kirim ke teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.